subscribe, it free. Yuh subscribe yet? Na, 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 na. Yeah. Yuh seh yuh a di don 'cause yuh start pulling triggers, yeah. Yuh seh yuh a di one 'cause yuh start drive a Beamer, Beamer, yeah. Yuh used to have a girl, now yuh have a gold digger. Yuh seh she a di one 'cause she mek yuh come quicker, quicker, yeah. But watch out now, yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Money and yuh gun. Yuh call yuhself a boss 'cause yuh start see di figures. But if di money never reach, yuh will still be a beggar, beggar, yeah. Yuh rolling with gangster, 'cause it mek yuh feel bigger. But little did yuh know, gangster life come with pressure, pressure. Gangster life, gangster life, it's not a pretty life, 'cause when yuh bullet run out, can yuh survive with a knife? Gangster life, gangster life, it's not a pretty life, 'cause when yuh stand before di judge, yuh know yuh sentence can be life. Life. Whoa, yeah. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh alone deh, eh? Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun. Bro, but yuh know what di funniest thing bout it is that mi a try reach yuh phone, yuh know. And right now, mi inna problem now, 'cause mi a depend pon dis type a thing right now. Mi a try call yuh, but wah happen to yuh phone, bro? Yeah, mi phone mash up yesterday. Drop inna water after mi a check out di boat dem and something, dawg. Drop inna water. Bro, alright. Phone mash up early, early inna di morning, mi phone mash up. 'Cause memba mi deh pon di sea from early, yuh know. And mi did deh all one a di time dem Brads come link mi and ask mi if mi nuh reach a mi yard yet. Fi show yuh, my youth. Right now, man feel like a set mi set him up, youth. A nuh set yuh set him up. I'm fi set up mi friend, man. Time mi and mi surprise myself when mi hear all don't move, youth. Mi couldn't do nothing, brother. But yuh don't even know, but mi couldn't mek dem hold mi certain way, mi father. I swear, youth. I mean, I said to myself, so how is it that a Tone go on here and yuh run free? But yuh understand, man. A kinda complicated to mi right now, just di same. But wah mi a seh still, yuh have di goods dem pon yuh still? Mi never get fi go pon di boat wid dem, so mi have dem. So yuh never get fi go pon di boat? No, mi have dem. So a so comes mi haffi escape, 'cause yuh see, if dem hold mi wid di goods, probably woulda haffi stay longer than time. So mi haffi move fast, Brads. And Brads feel like seh a set mi set him up, dat just a go through mi brain now, youth. Dat mi deh yah so by myself and meds and So yuh a give dem back or what? No, yeah. Yuh seh if yuh a give back di goods dem back or what? So wah happen to Brads? Brads, we haffi sort out dat different, but mi a seh mi haffi get di goods dem, 'cause mi waan secure certain things. But Brads know seh, why mi nuh know. Right now, mi nuh know wah really a go on. 'Cause when yuh get caught inna dem a situation and anything possible, time, mi nuh know. And mi really waan him deh a jail right now. Like, yuh nuh see mi face still, can mi visit mi dawg and hear full information? Yuh mad? Who nuh see yuh face? Yuh face, who nuh see yuh face? Think bout it again. And think bout wah yuh just seh. Dat mek sense? All mi a seh to yuh a goods dem mi waan. See? Weh mi can get di goods dem? Yuh can check mi and look more when mi reach back pon my side. Dem done, I can't believe yuh. Alright, so later in the evening. Yeah, dat nuh sound bad. Yuh can check mi. Alright, now mi feel one way, my youth, right now. There's a drink a rum mi a go look my shop. If easy fi a rum thing, man. As mi a seh, mek mi get di goods. Mi haffi fly out to yuh. What does that mean, boss? Up, up. Mi haffi fly out to yuh. So, really and true, that's what mi seh. Forward up, so if mi can get di goods dem, mi go haffi, yuh know, reschedule my flight and everything. See? 'Cause mi waan fi go up, so go meet unu and collect everything. Now everything get bust. We haffi just start over again. No man, everything nuh get bust. Bro, if dem deh pon yuh trail, dat mean seh dem know something. Who yuh talk to differently before? Who mi talk to? A unu alone mi talk to, my youth. A who Brads go talk to? A who Brads go talk to, bredda? A unu alone mi talk to. Yuh and Brads. Who mi fi go talk to a next man bout it? Memba earlier yuh ask mi if mi talk to nobody, but mi a mek unu know seh no, yuh a di first man mi come hold a reason wid, mi friend. Alright. So how mi fi go talk to man? A either yuh or Brads, but a cyaan mi. Mi nuh know wah gwaan. Mi sure seh nuh mi. Mi nuh know wah gwaan. Yeah. See wah wi go do. Wi go just haffi just call it and reschedule. Right now, if mi a go get back a phone, mi nuh want di same chip and mi nuh want buy. Mi a try change everything inna mi friend car. Watch out. Dem a track, dem a use Mi feel seh a dat. Mi feel seh a dat a di thing. 'Cause unu nuh understand seh more time unu talk and unu pon social media, when unu, yuh know, text dis and text dat. Sometime man, a di woman weh unu a text, unu a text, yuh know. And if unu seh unu a link up gyal and ray tay tay, sometime a nuh di gyal, a feds. Yuh get weh mi a seh? No, dem one dem. Yeah. Look how mi link yuh. Just mek sure mi get di goods dem. See? Yeah man, mi deh yah, man. Yuh sure seh goods secure? Mi ask yuh one last time. Bredda, di goods dem secure. Mi move wid di bag, bredda. Mi nuh get fi go pon di boat. It come like yuh nah hear weh mi a seh. Mi nuh get fi go pon di boat. Alright, alright. That's all, man. Okay? And Brads, when yuh have him bag? Brads have him bag. Mi nuh know. Oh, Brads never have no goods? No. Alright. 'Cause a one likkle bag. Mi all ask him weh him a go wid dat likkle bag. Likkle bag. That's very good. Alright. Big up yuhself then. Yeah, man. See? Yeah, alright. Just watch yuhself, yuh know. Yeah, man, mi good, man. Feel like dem nah watch yuh too. Ah. Michael! Michael! I want to talk to you. So what happen? Bredda jail. So why a mi yuh haffi run to because Brad deh a jail? Wah happen to him girlfriend? Girl, mi nuh know bout no other girlfriend. Weh yuh ask bout? Look here now. True mi know seh yuh have family weh a lawyer and doctor. That's why yuh di first person come to mind fi mi come to. And mi go down a di station, yuh know, and dem a go tell mi bout mi fi come back di next 3 day. And yuh know seh a mi one son, despite a how him stay, mi cannot mek him stay there, 'cause anything can happen to him, yuh know, because him mouth. Yuh nuh know dat too? Mi know dat. But remember, Brads disrespect mi, yuh know. Style mi inna him most way. So why mi fi be di one fi go down deh go bail him and look after him as what? Memba seh mi and Brads nuh inna dealings again, yuh know. Yuh memba dat other night him diss mi in front a him woman, yuh know. So why sense yuh a run to mi? Yuh suppose to call him woman and mek him woman know di whole situation. Yuh nuh suppose to come to mi. Because right now, mi nuh think Brads go waan see mi. Child, yuh nuh worry bout if him waan see yuh, waan see yuh not. Yuh a di best option him have and di only option him have. Mi a beg yuh, nuh do it fi him, do it fi mi. Mi a beg yuh, please. Yuh know mi woulda do anything fi yuh, but mi nuh think mi waan do dis. Please, mi a beg yuh. Help mi out, please. Mi nuh waan mi and mi uncle a problem now, yuh know, because last time mi did go to mi uncle and mi complain to mi uncle, yuh know. So mi nuh waan next ting mi uncle go hear seh a mi bail Brads and him did a done tell mi seh fi stay far from Brads. A dat a next problem. Tell yuh something bout dat man deh. Yuh see dat man deh? Mi nuh even know wah fi tell yuh bout him, but nuh pay him no mind. Nuh bother follow him. Him a fi later. Mi will deal wid him. Nuh bother follow him. Just do it fi mi, mi a beg yuh, please. Mi know him mouth nuff. Because a yuh, yuh know, mek mi a go do dis, yuh know. But if mi a go do dis, what if money fi pay and so forth? How it go work out? Nuh worry bout nothing like dat. Mi will pay every expense. Mi just waan yuh just tek care a di bailing fi mi. Oh boy, but a yuh a mother, why yuh cyaan do it? Alright, as mi seh, mi did go down a di station and dem a go tell mi seh mi fi come back 3 day time. Why dem cyaan gi mi a solid reason why mi fi come back 3 days time? Alright, mi go mek a phone call, mek a link, And then mi go pick him up and bring him home to yuh. Please and thanks, mi child. Yuh know mi appreciate yuh. Yeah, and mek sure seh Brads nuh problem again, yuh don't come back to mi, because this a di last favor mi a do fi Brads. Girl, mi go talk to him and mi go talk to him di last time. So yuh see, some a di time, yuh know, nuh because a wi pickney dem, yuh know. If anything happen to dem, wi go waan bail dem out. But yuh see, when pickney nuh listen, yuh haffi mek dem feel. But yuh see, because a first time him a go yah so, mi know, and mi know seh him wi get himself inna trouble wid him mouth. Cause yuh know him now, him hot-headed. But mi nuh know. I don't know weh. Mi try fi talk to him now, yuh know seh. And guess what? Mi never really know wah go down. Mi only hear seh it's like him deh a Seaside, him and friend. Like dem go pon operation. And Operation. Yeah, dem go pon operation a sea and police ketch dem, di friend run lef him. And a him one. So, as weh mi seh, mi tired. Mi tired fi talk to him. This wi teach him a lesson. Cause him nuh hear. And if it don't teach him a lesson. Mi feel like mi fi wait till di 3 day and go down deh fi him, yuh know. No. Yuh know why mi cyaan wait pon di 3 day? Him mouth. Yuh know him hot-headed. And that's why fi stay in deh fi 3 day. No, but yuh nuh sure how come out if him stay in deh 3 day. Cause him mouth trouble him. And because a yuh mek mi go through this, yuh know. And because a yuh, a true yuh always tek care a mi and yuh always encourage mi and all a dem likkle something deh mek mi go through this. Because yuh see, if a did Brad alone, a mek him rotten down there. Which him deserve, mi nah go lie, not because a mi pickney. Him, and mi a go tell yuh seh this a di last time. When him get di bail, a last time this mi a siddung and mi a talk to him. Cause mi have some things mi waan talk to him bout. So mi a go talk to him. Cause it go go through one ears and come through di other. Child, as mi seh, a last straw on this. So yuh see, if him waan hear, a fi him business. And if him nuh waan hear, a fi him business. Because mi haffi mek up mi mind at certain point and mi haffi go mek some call and so forth, so I think it's time for you to leave. Alright, my child. So yuh will call mi and mek mi know. I will let you know what happen, okay? Alright, and thanks very much, yeah. No problem. Later. Yeah, bye. Hello, Uncle. Which part yuh deh? Alright, like how yuh deh so near, yuh can come up a yard, mi waan talk to yuh bout something ASAP. Nuh bother tek long, hurry up. Come nuh, Uncle, when yuh come, mi tell yuh a wah sense mi go tell yuh over di phone? Mi waan tell yuh in person. Alright. Yo. Colby. Wah yuh a gwaan wid Brads? Well, I don't even know weh fi start from. Cause hear yuh know, mi go down a di station and to how dem a gwaan down deh like seh mi is nobody, mi haffi angle dem. Likkle more seh dem lock mi up. Dis likkle policeman a chat off him stinking mouth. Why mi police mouth so stink? If yuh ask mi dat, yuh haffi ask dem. Police mouth stinky, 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 stinky. Hey! Not even sewage water can help dem mouth. Dem mouth stink on it. All a come chat off him mouth. Likkle more seh, hey, mi nuh waan fi lick down one a dem, yuh know. Tell mi wah a gwaan wid mi man. Anywhere yuh can start from, start from, just finish it. Yuh know seh a one mission mi and di bwoy did fi go pon inna di night deh. Come like, mi nuh know wah really gwaan fi true, yuh know, cause mi and di man, mi and Brads a head over fi go a boat. Two twos mi only hear freeze, like somebody a watch wi or something. Hear man bawl out seh, "A wah dis if a seh?" Yo, watch yuh nuh even know. And watch out now. Public. Him seh, him know seh dem deh a forward over yah and a call mi phone. And him a know mi live, yuh know. Him a know mi live, bredda. No disrespect, bwoy, but yuh know seh yuh salt. Yuh know seh yuh salt. Mi nah diss yuh, yuh know. But mi just waan tell yuh seh yuh salt. Yuh see, if a never yuh, mi man woulda gone a jail, yuh know. So how a mi? Mi and di man plan a wi, Yuh never hear one saying seh when man a plan, God a swipe? Eh? Why yuh do it? Why mi do wah? Why mi do wah? Why yuh plan wid him? Unu coulda just go pon unu move, yuh didn't haffi plan. Eh? Bush have ears, wall have eye. Yuh never hear bout dat yet? Eh? And now yuh know, so mi feel like fi tell di police dem seh yuh deh yah so. No, mi feel like fi tell dem seh yuh deh yah so. Because see deh now, mi nuh have mi man fi lay down side a night time. Mi nuh have nobody fi cuddle wid mi right now. Yuh lucky seh a true a Brads a yuh woman mek yuh nuh get bout police. Brads a mi woman. Seh a Brads a yuh man mek mi nuh lick yuh anymore, 'cause yuh a go tell mi bout yuh a go carry police see mi. Wah yuh a carry police see mi for? Lick weh inna dem mouth. It come like seh yuh sick. It come like seh yuh sick on mi, bwoy. Lick weh inna dem mouth. Eh? Lick weh inna dem mouth. No, lick mi a mouth. Lick mi a mouth. Tell mi seh yuh a go call police for mi. Bo, lick inna mouth. Wah yuh tell mi yuh a go call police for mi for? A last day yuh woulda live. If yuh lick inna mi mouth, 'cause yuh must feel like seh a unu alone have strappy. Eh? If yuh like a unu alone have strappy, I woulda shot out a yuh eye. Everything good, man. Every single thing good. Just mek sure seh mi man come out. Just mek sure seh him come out, 'cause if him nuh come out, it nah go nice. So mi a drink mi rum and a smoke a one frost. Unu not even know who unu a play wid here. Oh. Yuh look salt ground. Yuh salt like di sea water. Kude, kude. A deh yuh fi go live. Salt like a wah? Rubbish. Alright, yuh know, yuh gwaan yuh ways, man. Yuh gwaan yuh ways. I woulda tell yuh how yuh ma go bend up, but a true mi ma go lock yuh. Don't play wid mi. Yuh gwaan. Can't believe all this thing here, man. Some bwoy have it hard. Who is it? A who? Me, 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 me. So mi can't answer, uncle. Mi distract mi, one girl mi see a while a pass di road and she a try fi identify if a really mi and so forth. So a long conversation. So wah happen is? Jesus Christ. Yuh a gwaan wid? Why fi yuh place? Mi know sometime why yuh have two bed inna yuh place? 'Cause, mi nuh know. Mi feel comfortable wid two bed. In case one a mi friend dem come over, mi nuh waan share no bed wid dem. So wah happen now? So mi can lock mi door. So yuh see, nobody rent pon. Anyway, uncle, Brad's man a come up here today. A joke yuh a mek? Tell mi seh a joke yuh a mek. No, yeah, serious thing mi a talk to yuh. Gi mi, tek mi out of yuh head. Tek mi out of yuh head. Mi hot, man. Come over here, come do wah? Mi tell yuh seh fi stay away from she. Yuh a go mek she come in here? Uncle, dat mek sense? Mi a stay away from her, she come up here. Tell her so what, she come in the room now? She come in the place? Yeah, she did sit down there. And she go cook fi yuh too, nuh true? No, so why yuh go there? Uncle, just come pon scout, man. Uncle, yuh behave like yuh a dunce. Are yuh a dunce? 'Cause yuh nuh understand the situation. Can you read? What yuh mean seh mi can't read? Dat a mi fi do it. Mi have common sense. Yuh nuh have no common sense. Yuh need fi build some or grow some somewhere inna yuh thick head. Listen what mi have fi seh. Sorry, uncle, sorry, sorry. Yo, sorry, uncle. Yuh forget who yuh a talk to? Don't pass yuh place. What she want? Uncle, yuh never want mi explain the situation. That's why mi ask yuh now, what did? Uncle, yuh see, that's why sometimes mi can't bother wid yuh, yuh know. A yuh only person mi can talk to, but sometimes yuh mek it difficult fi mi. Because mi call yuh here fi talk to yuh, and mi simple seh something to yuh, and yuh start raise yuh voice and gwaan di most way. And yuh don't even wait pon mi fi tell yuh di situation. I'm sorry, I'm sorry. Yuh mek mi feel a way and yuh mek mi almost disrespect yuh. Alright, I'm sorry. Continue, please. Continue, please. Alright. Him come up here because Yuh really stuck pon pause. Because she want mi fi bail Brads. And mi tell her seh because a she mi go. What? Yuh go plan fi bail Brads? Alright, alright. Listen, listen, listen. Uncle, remember seh I did my To every crime, there is a time. Yuh understand? So, even though mi rate Brads and love Brads to mi heart like mi own son, mi really and truly, mi nuh want yuh get mixed up in it. If anything else, don't get mixed up in it. Mi tell yuh already from day one. But yuh nuh understand seh when yuh get involved, you are now involved. And it can't unvolved until the system solve. And basically, this is a life and death situation. Guns, So, Uncle, how yuh know what happen? And mi a seh, the situation is clear, people know. And a mi alone know. The community know, 'cause police went up on the scene. Lights and noise and all dem something deh, so people know. Uncle, may I ask one question? Ask mi a question. A nuh dem yuh did a wait pon when time yuh did go look fi yuh pon the scene? What mek yuh ask mi a question like that? Why would I wait pon dem? No. Mi know dem? Who is dem? No, Brads and him friend. Yuh know him friend? Small world. Mi see him already and that's it. Dem nuh right fi yuh pon yuh boat. Alright, mi tell yuh something. Mi want yuh understand this thing. Take yuhself out of people business, and people that have business with yuh a certain way. On a negative line. Uncle. Organize fi either find something else fi do, 'cause remember seh yuh seh yuh a go back a college. So go back a college, pay attention to yuh career, and mek things work for yuh. Right? Man nah go mek yuh no better than how yuh supposed to go if yuh do it by yuhself. Better yuhself, then when a man, time fi get man, yuh will have what yuh have. Can combine or whatever the case may be. Yuh understand mi a seh? Mek a better family. Yuh know the situation with fi yuh people dem, fi yuh mother, and yuh know how much good she has done fi mi, yuh know. Fi wi mother, mi mean. How much good she has done for us. Yuh know what I mean? Yuh know, a talk foolishness. Fi yuh mother, fi mi sister. She has done so much good for me and so forth. Mi just emotional right now because mi nuh want yuh get involved in certain things, 'cause there's a lot of things weh yuh nuh know and nuh understand. Listen, and I just that yuh know why mi ask yuh this question? Because mi want know everything weh go down in case yuh a go involve in it. Don't worry about mi. Mi alright. Mi well taken care of. Don't tell mi seh fi nuh worry bout yuh, because remember seh if any paperwork a go on, a mi dem a call. A mi emergency fi everything. So anything go down wid yuh, and remember seh a mi sign di contract fi yuh boat and everything. So anything, mi a go involve inna it no matter what yuh tek. Alright, mi understand that part. So don't get too much more involved in the situation. Yuh can promise mi that? So weh yuh a seh, mi nuh fi bail Brads? I'm not saying yuh nuh fi bail Brads, but I'm saying just stay away. Brads a get bail at some point. Mek him stay down fi a likkle bit. No, Uncle. Tek him off a street. Him mother beg mi, yuh know di woman deh tek care a mi. That di woman deh a crosses. Uncle, yuh know in a real life, because as mi seh, there are things that yuh don't know that just left it alone. Uncle, then explain it to mi. I just left it. Mi niece, just left it alone. Mi glad yuh call mi first. Yuh nuh call nobody first. No, yuh know seh any situation a yuh first mi go call. Yuh call yuh uncle weh a work down a place deh? No, a yuh alone mi call. Alright, mi go call him after this. What? Joke mi a mek. Stop run joke and a joking time. A yuh only person mi call though. Left it deh so. So weh yuh seh, mi nuh fi bail Brads? I'm saying Brads a get bail, but don't get yourself involved. Yuh can listen to yuh uncle. Yuh can listen to yuh uncle fi once. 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 Yuh can listen to. Mi just want yuh answer. There's an answer there called YES or NO. Yuh can listen to yuh uncle fi once. Yes, Uncle, I can listen to yuh. Alright. A weh yuh a look for, Uncle? Yeah, come look over. Love yuh, yeah? Love yuh too. Hope yuh just do the right thing. Trust yuh. Yuh know mi come yah so far, yuh know. Listen, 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 listen. Hey. No panic. Mi nuh call yuh fi dat. Come on, come on. Wah yuh seh now? Talk yuh talk and foreign a hold, yuh know. When mi start out, remember seh mi used to talk to yuh in such a way where we can keep each other secret. And yuh used to give mi peace. Dat a one a di things dem mi used to love about yuh. So, I never want a rum situation, I never want violation in no way. And mi understand seh things break down because yuh claim seh mi voice sound different when mi talk to yuh. Yuh claim seh mi just change. So yuh weh see it as change when mi a go through depression. And yuh never see it dat way then. Nuh nobody fi really reason a certain way. Yuh know what I mean? But yuh right now. Hold on deh. Hey, son, so, a motherfucker yuh look so. A bawl yuh a bawl? Nah, man, mi close to yuh. Dirty Rasta like yuh coulda bawl? No, sir. Uh-uh. All pestilence a bawl. A first mi a see dis. Crow bait. No, sir. Yuh go stop. And stop put on a front, because mi know seh a one rebellious way yuh a put di sound. Alright, mi a listen. Yuh sure yuh a listen? Yes. Yuh know seh really and truly, di family weh mi raise inna, mi was adopted. Hmm? Yeah, man, I was adopted. Long story short, fi mi people dem, mi nuh know wah happen. But mi used to go pass on. And things went rough, mi lef inna one home. And one lady weh, at di time, she couldn't have no pickney. So, she adopt mi. Long and short of di whole story, yuh know seh one girl weh inna area name Marika. She supposed to, and she call mi uncle. And a mi real niece, yuh know. A mi real niece. Hold on, hold on, hold on, hold on. Short Marika. Mm-hmm. Thick Marika. Yeah, man, she seh, man. Not even she call yuh uncle. Yeah, but not even she know all a dem something still, 'cause we still feel like our brain nuh really ready fi listen to certain conversation. Continue. Yuh remember mi tell yuh seh mi never no youth yet? Yeah, but yuh tell mi seh yuh nuh have no pickney, and that's why mi did want fi give yuh one. And we try, and we try, we try inna sea, we try inna boat. We try pon a di boat top. Exactly. And it never work out. Pon di fridge top, never work out. But fi tell yuh di truth, yuh know seh mi have one youth already. Well, to be honest, yeah. I have a youth already. So weh dis youth deh? Weh youth weh yuh have? Weh him name? Him live yah? What? Mi cyaan tek wid yuh, yuh know. Yuh just a if and but. If, if, but, but. Just talk nuh, man. Brads. reason mi a tell dis now, 'cause him lock up, yuh know, and No, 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 sir. I'm a disgrace to di society. Yuh cyaan tell mi seh mi a tek di father and now mi a tek di son. Yuh know seh yuh a one wicked, yuh see, a dat's why mi never like yuh, yuh know. 'Cause yuh wicked, yuh is a wicked man. Imagine, yuh know all a dem sin yah a gwaan. And yuh nuh tell mi. Yuh look a dirty Rasta man. And a while ago, and yuh see, a while ago mi did a feel sorry fi yuh and help yuh bawl, yuh know. A while ago mi did a help yuh bawl. And yuh see wah yuh do? Eh? Yuh come and go tell mi bout how yuh have one pickney name Brads. Yuh wicked, yuh. And dat's why any wicked things weh a reach yuh right now, it supposed to reach yuh. God forgive mi. But yuh know wah mi mean when mi seh so, yuh is a wicked dirty Rasta man. Dat's why yuh cyaan come better. And dat's why yuh locks and turn up so tiff inna yuh head, drunk crow. Crosses. Yuh done know. No matter how yuh do, yuh look a dry head yuh cyaan fix. Yuh done know. Right now, mi just need somebody fi talk to, and as mi seh, di only person mi can talk to is yuh. And yuh a tek it to a different level. Mi know seh yuh a go feel a way if yuh know seh, bwoy, and mi really. Mi just waan fix things right now. So wah yuh plan fi do? 'Cause yuh know wah mi plan fi do, yuh know? Wah? Tek up one big bag and run. Mi just a run and run and run and run and mi just nah stop. 'Cause dis a ting and dis a ting a suicidal business. Listen, listen, listen. Mi a go mek it right now. 'Cause even dat ting weh dem get buss pon, mi a try call di youth, di other youth deh phone, and cyaan get him. So hold on deh, mi can ask yuh one question? Ask mi anything yuh want, time fi talk. Beg yuh pardon. Yuh son know seh yuh a him pa? No. Jesus Almighty Saviour. So hold on deh. Hold on deh. Look, di girl weh yuh seh call yuh uncle did a tek yuh son. And yuh son ex-woman, yuh know. Mi know dat. Yuh see seh yuh a rubbish, yuh a likkle dirty Rasta man, dat's why mi nuh like yuh. Yuh nuh have no sense. Weh yuh come fi do? Listen to mi. Or yuh come fi argue? Right now, as mi tell someone mek things right, yuh know, tek it away. Yuh a tek it pon a extent of mi a argue wid yuh, mi a mek yuh look bad or something. Mi just want fi come clean. Yuh mek mi look bad. Yuh mek mi look bad because it done sliding, gliding, everything inna one glittering, glamour. Mi feel like mi a go tek on myself. Right now, mi feel like my time. Mek mi run, 'cause yuh nah lef mi inna dis. No. Yuh haffi go stick around. Dat's why mi a talk. Mi know seh yuh a conscious girl, yuh know, even though yuh a gwaan loud and all dem something deh. See? Yuh understand mi a seh, or yuh nuh understand? Yeah, yuh know, mi just cyaan believe seh him a sitten yah really put mi inna God now. Bwoy, yuh really wicked. Mi think mi did wicked, but yuh tappy. Yuh see like yuh tappy card? A so yuh tappy. Yuh wicked, yuh know. So wah yuh want mi fi do? Help yuh bawl? Wah yuh mean? Eh? Yuh a feel my pain? Oh, so mi suppose to feel fi yuh pain, but yuh cyaan feel my pain. Yuh shall go down 6 foot 6. Alright, hear mi a seh. Forget seh mi come talk to yuh. See? Yuh hear mi seh? Just forget seh mi come talk to yuh. Yuh know wah yuh fi do? A lift up, yuh lift up from yah so. So like come, mi come tek yuh spot yah so, lift up from right. Because a dis a mi cyaan understand, mi a reason wid yuh pon a level and see weh yuh tek it. Where is the girl that mi used to know? She in there somewhere, but yuh hide it. Yuh gwaan play hard. Don't touch mi now, chip black chip right now, yuh know. Gwaan weh yuh a go, yuh know. Gwaan weh yuh a go before mi mek yuh night deh done. Hey, look, look, don't ramp wid mi, yuh know. I mek it on E kind. Gwaan weh yuh a go. Yeah. Rubbish. Nonsense. God will strike yuh. Yuh seh yuh a di don 'cause yuh start pulling triggers, yeah. Yuh seh yuh a di one 'cause yuh start drive a Beamer, Beamer, yeah. Yuh used to have a girl, now yuh have a gold digger. God, mi haffi go pack and run. Yuh seh she a di one 'cause she mek yuh come quicker, quicker, yeah. But watch out now, yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Money and yuh gun, yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees. Hey, girl, di man come finish mi hair. I come coulda deh a work and she have mi hair a wait. But she deh, man. Mommy! Yes, daughter. Mommy! Yeah. What you do? Yeah, man. Let mi hug deh. Yuh know dat a golden rule. Wah gwaan, daughter? Morning. Morning. Mi deh yah waan get mi hair done, but di girl a tek too long, and yuh know seh. So, yuh call her? Yes, about 20 hours ago. Oh, Jesus. Yuh know seh I go. Unu Jamaican never on time. But anyway, wah gwaan different? Yeah, but look how yuh mek mosquito a deal wid yuh skin, man. No, man. And it, dat's why yuh fi lock up yuh place. Yuh feel seh out here, yuh feel seh hair and overcrowd a di same thing. A di same thing. Mi deh a Jamaica suppose to free open mi door and sleep, and di whole nest a sleep wid di door open, and dat mi a do. No. But, Mommy, mi waan talk to yuh bout something. Go on, mi a listen. Mi know seh yuh a judge and yuh work wid di government and stuff, right? Mi have one friend weh get lock up two night ago. What character did yuh eye friend? Huh? Character. What lifestyle dis yuh friend live? Well, Mommy, him just, him nuh really have a character, yuh know, Mommy. Him just calm and him alright. Him haffi have a character, good or bad? Him good, Mommy, him good. Okay. So yuh definition a good? Yeah, Mommy, him good, but one night, him and one a him friend deh pon beach and dem just grab him and go wid him, but him next friend did just run off and Hold on deh, dat sound like a bad friend. But keep talking, mi nuh waan judge. Den dem a person weh always go pon di beach side go drink. So dem just grab him up and go lock him up. But mi a ask yuh fi a favor. Mi want him come out. Come out? Yeah, yuh know seh yuh can talk to di people dem and mek dem let him go, cah him nuh do nothing. My job more important, yuh know. Mi haffi live, yuh know. Mi work hard, yuh know. Mi put years, yuh know. So yuh haffi gi mi more information. What kinda more information yuh want mi give yuh? All di information dat I have. Well, mi haffi go look up him file, yuh know. Mommy, yuh nuh haffi do dat, Mommy. Why yuh a do, why yuh a do dis, Mommy? Mi know seh yuh can just go down deh talk to di people dem and dem will let out him, man. And dem a go ask mi 50 million questions, so mi a go look up him file. Mommy, yuh a judge, yuh know how fi deal wid dat, Mommy. Yuh nuh haffi look up him file and go inna all a dem details deh. Alright, let mi tell yuh what mi can do den. Mi still a go look up him file, yuh know. But guess what? Mi a go help if mi can help. Mi a go look up him file. So, everything weh yuh know, tell mi now. Mommy, that's all. That's all? Yes. Alright, so guess what? My work important, yuh know, 'cause yuh know mi work hard and mi enjoy mi benefits dem. Even yuh a enjoy it, and wi nah lose it fi nobody. So mi a go look him up. If mi can help him, him a go get di help. But if mi cyaan help him, but him sound like a good person though, man. I, mi a tell yuh seh him a good person. Alright, mek sure yuh know, daughter, yuh always a come to mi a tell mi fi help people, and some a dem turn out bad. Mi know, Mommy, mi nah disappoint yuh dis time. Yuh better not. I'm sure. 'Cause mi a cut off yuh benefits. Yeah, man. Cut off my benefit, yuh would never do that. What? Watch and see now. You're not gonna do that. I love yuh, but mi wi cut dem off. Like mi use a scissor, mi use a scissors and cut dat area. But anyway, Mommy, mi a go home because mi have some stuff at home fi sort out. Safe journey. Cut mi some oxtail, yuh know. Alright, Mommy, mi do dat. Mi can come when mi done. Alright. So, mi a go sort, mi a go try, mi a go check it out and yuh know seh mi a go help, yuh know. Mi always like fi help and. Mi know dat. But memba fi call di lady fi do yuh hair, 'cause dat woman deh look like. Yuh see mi hair nuh finish now. So later. Alright, okay, daughter. Hey, so how much mi deh get? Emergency yuh call up on. Lord, mi tell yuh, man. Mi daughter nuh come threaten mi fi do a likkle mission fi her. What? Yes! Hold on, hold on, hold on, hold on. Hold on. What mean mission? Fi come do a ting fi one a her likkle friend. Which likkle friend? And yuh do it? Mi almost do it. Mi look di file up and mi glad mi never go further. Di file horrible, man. Hoodlum. Wanted. Worse than di pirate. Yuh know, a see ting dat. So she really come to yuh wid dat situation deh? Of course. And mi tell her seh, yuh know, mi nah go lose wi benefits, yuh know. And mi tell her seh, mek sure person good. And di person, yeah. She seh dem nuh good. Alright, mi tell yuh something now. Man. Mi can tell yuh something, 'cause mi respect yuh fi years. Only mi and yuh know certain things weh yuh do fi mi. Yuh understand? And fi yuh mother was such a wonderful lady, and mi haffi big her up and ting, but mi a go ask yuh a favor. Mi know it might cost a lot pon yuh reputation and everything, but do it this one time. Tell mi why mi know if dat, let mi seh, it worse than di pirate dem. Yo, it reputation so bad. When mi look pon di file, it horrible. I know, horrible. If dat bad. Not nobody nuh know like no di song bad, but bad like, yo, dat yute yah need fi deh behind bars. Alright, as mi seh to yuh, do it fi mi. Do it fi mi, because mi know di yute good, and him just caught up inna one situation weh mi know seh only people who actually, mi not even know fi seh it, people who believe inna good can come outta evil, a go really understand wah mi a seh. And mi know seh yuh a one a dem person dat believe good can come outta evil, 'cause di situations dem happen before, mi nuh feel like him have di right person fi talk to him certain way and give him a lesson based pon certain things. So yuh a seh mi a victim a circumstance? What kinda circumstance? A lot of circumstance. Just being in a society where, yuh know, him see and him feel like him haffi follow. And him feel like that's the only way fi buy a Benz. Or, yuh know, like dem nuh waan work fi achieve the true potential. Dem feel like dem doing what dem do is work. So how mi know seh if mi help him out this one time because a yuh, how mi know seh him nah go repeat it again? Because a mi him haffi go come to, yuh know. And mi a go dash weh dat deh key and lock him. A maximum penitentiary mi a put him. No, man, mi a try find a way how fi talk to him. There must be a way fi get a steady conversation with just me and him reasoning fi mek him understand seh there's a other way. Yuh understand mi a seh? Please. Alright. Just do it. Mi a go do it just because a yuh, yuh know. But talk to him and mek wi know. Well, wi a go watch and see change him a mek. But mi tell yuh, this time, yuh ever hear bout three strike and yuh gone fi life? This a him third strike. Mark my words, him third strike, wi seh maximum 30 minutes sunlight. Wah dat left? 23 hours and 30 minutes. Lockdown. Pay wall. Him a go eat. Him a go do him waste and everything right there so. Mi understand. Animal, mi a go treat him like. Sis, listen to mi. Thanks. Alright. Yeah? Mi a tell yuh thanks in advance. Alright. Mi a go do dat, man. Alright, respect. Love yuh, man. File so bad. Love yuh, man. Yuh waan help. Yuh waan mi help somebody with such a bad file. Don't think bout it too much. But thanks, yeah? Alright. Nah go a jail again, oh no. Mommy! Wah gwaan, mi pickney? Yuh alright? This a come fi offer a slavery, yuh know. Yuh know di hell house. Bwoy, dem seh road learn yuh good, but inna jail learn yuh better. Yuh better know dat. When mi go a jail, yuh know, mi realize seh, hey, friend dem turn switcher, gyal turn switcher, everybody turn switcher, left a mi turn switcher. Mi right now inna badness again, yuh know. Mi nuh inna no more scamming, no more dialing, nothing dat yuh waan interact wid no more, mi friend dem again. Mi just drop dem. Well, mi happy yuh feel a way deh, yuh know, mi glad yuh just seh dat out a yuh mouth. Cause dis a di, mi son, mi tell yuh di truth, mi love yuh and all a dat, but mi cyaan continue and do dis. It nuh healthy fi mi, and it nuh good fi yuh. Yuh have one pickney, yuh know. Mi know, but sometimes mi pay fi learn, yuh know. Yuh know, sometimes a company mek wi stray, yuh know, and do di wrong thing weh wi nuh fi a do, yuh know, mommy. Yuh know? Right, dat is why mi always a talk to yuh and a seh, stop. Yuh cyaan stop. Mama, she not even know, mama, she not even know, man. Amount a cry mi cry, yuh know, mommy. Seh when yuh lock it, yuh bloop. Mommy seh, remember everything weh yuh tell mi, yuh know, mommy seh, mi bawl out and put mi hand, mi seh, Jesus Christ, everything a reflect on mi mind, mommy a tell mi bout. So mi glad yuh get di picture of everything. Mommy, mi seh, dem put mi a one place. A bare bad man in deh, yuh know. And mi a seh mi have change a mi pocket, yuh know. And buy a Craven, and di bwoy dem seh dem want mi Craven, yuh know, mommy. And mi a tell di bwoy seh a one Craven mi have, mi cyaan give mi Craven, yuh know, mommy. Di bwoy decide seh him want it, yuh know. Mi haffi mash him up in deh, yuh know, mommy. Mi a tell yuh, yuh know, some uppercut, some fist, some right hand him get and a short ribs. Eh, all prison yuh gone and fight. Yuh head too hot, yuh haffi learn fi calm down. When a happen, mi cyaan go in and mek bwoy must walk over mi. Seh mi nuh walk over a soft shoulder, yuh know. Mi a tough bwoy, yuh know. Alright, mi glad seh it's all over and done now. And yuh think it done? Watch out now again. Dem move mi from di cell and put mi inna one darker cell. Mi seh darky, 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 darky. And teeth, if mi ever smile, mi teeth yuh cyaan see. And mi teeth dem white and pretty. And yuh nuh think a God a show yuh a lesson, mi son, and God a teach yuh? Dem wicked, man. Prison never mek fi dog, mi nah go back deh again. Mommy, so weh yuh a cook? Mi a cook some chicken and seh mi a go put some ackee inna it, yuh know. Too long mi deh, mi a tell yuh, yuh know long mi need some good food, man. And steam some rice. Yuh nuh need to do dat, like, yuh too dramatic too, yuh know. Mommy, but a one thing mi a tell yuh now, now. Yuh haffi go hear weh mi a seh now, now. Tell yuh something. Yuh see, mi glad yuh decide seh yuh a go stop without mi haffi go tell yuh again. Mommy, mi not even sleep good, mommy. Not even clean nuh in deh. Mi feel like pillow and sheet deh in deh, nothing nuh in deh. At 6 o'clock, mi haffi wake up and touch di bathroom. And yuh cyaan seh yuh want di bathroom, yuh haffi seh yuh want ride di bike. Well, all life is a learning experience, and yuh did look like yuh did haffi drop deh so fi learn and listen to everything weh mi a tell yuh seh fi leave out certain lifestyle alone. So, mi only glad seh yuh come out okay, but yuh come out a change and a learn man. Mi smarter than how mi was. Right now, dem nuh teach mi, dem come like a college. Mi a tell yuh, that's why mi waan know when some man do some things and go back prison all 10 times, five times, how dem a go in deh? Dem must have a man in deh or something, mi nuh know. But mi nuh waan go back in deh. Dem like prison life. No, help and cook, man, 'cause mi all hungry too, yuh know. Mi tell yuh something now, but come tell mi bout help and cook, 'cause yuh know, mi know yuh nuh waan hear weh mi haffi seh, that's like mi get talk, tell mi this, mi tell yuh something. Yuh see, all a weh mi did a seh, yuh see now, because now, all along mi a seh, yuh know, di only good woman mi ever stay wid, yuh know, America, yuh know. And yuh tell mi dis, and yuh tell mi daughter, oh, di likkle Jezebel, when mi see yuh come yah, yuh seh a di love of yuh life, and yuh heart belongs to her. Where were she when yuh drop a jail? A only person mi coulda find America fi go beg her fi bail yuh out, because when mi come down, dem a tell mi be a foolishness. So true mi know seh fi her family dem a lawyer and doctor and so, a she mi coulda run to. Nobody else. A how yuh disrespect her, mek yuh likkle Jezebel gyal disrespect her. And mi feel down on myself, and mi waan cry. Dat di baby deh weh yuh a talk bout, mi nuh think a fi yuh own. Yuh fix up yuh life. Weh yuh seh, mommy? Fix up yuh life. Alright, a dat mi haffi seh. Wi done cook, yuh get something. Gwaan go bathe and relax yuhself. Juice and a fruit. One whole heap. And fi now, man, a food mi waan fi eat right now. Food soon ready. Aye, mi a tell yuh. Memba seh, yuh know, mommy, cyaan dash yuh old fi new. But it come like a dat dem mi do, dash yuh old fi new and end up inna hell. Yuh see it? Mi end up inna hell at every dinner. Mi glad yuh realize dat, yuh know, mi son. Mi glad yuh realize dat. And see seh all a weh mi a tell yuh seh di girl a good girl, a never lie mi a tell. Yuh a go seh a true mi love her. Mi haffi love her 'cause mi see seh she a good woman. But yuh pick her up, but a so it go. Mi only hope seh yuh can patch up and fix up things wid her. so frighten, man. Wah gwaan? Bredda! Yuh know, back from out a hell, mi friend. Dat is it, man. Di bwoy couldn't hold mi longer, dem cyaan hold mi, yuh know. Yuh know? Yo, dawg, yuh nuh even know, dawg, how mi bawl yuh mi yesterday. Yo, yuh nuh even know, mi see dem, when dem tell about how move, and mi see yuh go down. Bwoy waan run and cyaan run, yuh, I swear to God. Mi know yuh feel like a mi set yuh up, 'cause mi hear yuh seh something like dat, yuh know. Yo, Jah know, mi feel like a yuh set mi up same way, yuh know, bad man. Yuh want mi fi set up mi friend and a mi and yuh a go pon mission. Yuh know? Wah yuh a seh? Yuh nuh know seh, yuh know Rasta from round di road deh. Public, yuh nuh know Public? Public? Yeah. Di Rasta? Yeah. Weh shave off round him head side so. Him a talk. Dawg, yuh nuh know seh man have mi number, youth, and di man tell mi seh. And yuh know I'm, look, no, wait, yo. Di man tell mi seh him see when di police dem a come pon di block, yuh know, mi father. Wah yuh a seh? And di man a seh him a call mi, and him know mi live differently though. Yuh know seh di Rasta man deh a mi mother a good friend. A good friend dem, yuh know. Alright. I seh him a call yuh when di police dem a come. And yuh know, no, what I trying to see dem before mi, one long, long, long time and one bag a something, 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 my youth. And yuh nuh know seh di man mek some talk and one bag a something, dawg, right now. Right now, mi feel like a him set mi up, yuh know. Yuh know dat. Mi nuh trust dat Rasta bwoy deh, yuh know. A him set mi up, yuh know. Mi seh it come to mi mind couple Bredda, a him same one set mi up, bredda. A him same one. Right now, yo, right now, mi waan know when if yuh go bust out inna head, yuh know, bad man. Watch out now. Wah yuh seh? Wah yuh seh wi fi do? Wah wi seh? Wah wi a go do? And mi and yuh, matter of fact, bredda. Yuh alone a watch out now, man. Watch out now, man. Listen mi a seh. Yuh mek di link. And mi alone, mi nuh waan mi and no bwoy go pon no crime scene and no act. Yuh hear mi a tell yuh? And mi alone, weh mi a do it, nobody cyaan find him body. Yuh can go see, go dash weh him body out deh. Remember seh yuh just a come out back, yuh know. Bredda, mi nuh respond bout dat and care, no bad man. From bwoy dis program, dem fi get dash weh. If Janka cyaan find him body, wi dash him out a sea, yuh know. Mi nuh like talk to yuh though. Bredda, mi know yuh nuh like talk to mi, no bad man, 'cause mi seh do things and a do it. Yuh look like yuh a coward. A waan tell yuh, man, man fresh from hell, man waan food, yuh know, bredda, and thing, yuh know, bad man. A waan tell yuh. So wah yuh seh yuh a do? Yuh a mek di link, or wah? Mi nuh like talk to yuh, dawg. Mi deh yah so, who a yuh a talk? My youth, bredda, mi seh mi come from a dark place, I'm kinda dark right now. Yuh think seh dat Rasta bwoy deh mi mother best friend? Bredda, right now, him seh, come here, get nervous, yuh like yuh waan piss, yuh get nervous, man. A nervous, I get nervous, yuh know, youth. Like yuh badness shiver down inna yuh. Dat Rasta bwoy deh. Dat Rasta bwoy deh, him have a hand inna it, yuh know. A him set it up, yuh know. Yuh know seh a him. A him, yuh know. Yo, yuh nuh know seh, yeah, yuh nuh know seh mi find something out inna, oh, yeah, yuh nuh know seh mi find something out inna bumbo water deh. Yeah man, mi find one key. One key a coke. Yeah, one key a coke mi find out inna di water deh, yuh know, mi bwoy. Watch out now. Check mi, watch out now, one a mi soldier know exact a weh it deh. So watch out now, mi a mek yuh and mi soldier go out deh and then unu talk and something. Yuh hear? Yeah. What time yuh go free? Alright, mi a send him a yuh foot, or yuh check, mi a man, him know di boat already, so check him when yuh done do wah yuh a do. Him go, yeah, check him when yuh done do wah yuh a do. Him a carry yuh out deh. Yeah man, him know exact which part it deh. Alright, alright. Look him out. Yeah, boy, yeah. Yeah, man. Di idea sound like a good idea. Yuh know, just piece of, boy, yuh seh nah, go wash yuh hand, man. How yuh a do? I'm bad, man. Don't worry, God. How yuh a do? Don't touch mi now. Watch out, no. Oh. Go wash yuh hand, man. Like how bad man. Never see, never see yuh walking on. Mi nuh respond, mi nuh care bout dat, bad man. I want to. Wah gwaan? Wah gwaan, mi father? Blessings, yuh know. Captain, long time, man. Long time. Yeah, man, yeah. Yeah, man. You know. Blessings, yuh know. Yo, well, mi seh him couldn't forward, yuh know. Oh, yeah, I see. Yeah, so yuh done know di thing, though. So wi a go really reach Pedro Keys and thing. Yeah, man, Pedro Key. Yeah. Dem out deh wait fi morning, yuh know. So, out weh yuh see di reef deh. Out deh so wi a go. Yeah, man. So yuh have everything though? What yuh mean, man? Everything deh, mi father, man. Worry yuhself, man. Gas deh, food deh, bread deh, water deh. Weh yuh want? Start di boat, yeah, sir. Soon start di boat. Soon start it. Yeah. But different to do, yuh know. Yeah. Yuh know how long mi a try keep up on di mission, yeah. How long mi a try program it? Yes, man. Yuh nuh really know who mi, yuh know who yuh. Mi know yuh, man. Yuh know mi? Yeah, man, mi know yuh, yes, man. Weh yuh a seh? Yuh must have one community, yuh know. Small. Yuh know what I mean? Differently though. Yuh know weh mi call yuh for? Weh yuh mean call mi? Weh yuh a talk bout? Eh? Cause mi call yuh fi dash yuh weh, yuh know. Weh yuh mean dash mi? Cause mi know seh yuh set mi up wid di police dem, yuh know. Bredda, yo, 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 weh yuh do? Eh? Listen, listen, listen. Set yuh up. Bwoy, hush up. Listen weh mi a seh. Yuh know seh yuh set mi up wid di police dem, yuh know, bwoy. Mi? Chat, yuh hear mi? Oh, one of dem hand. I want yuh. Weh yuh waan do? Sir. Eh? Weh yuh waan do? Weh yuh waan try? Sir, wi nah go no picture, yuh dead, yuh dead today. Weh yuh mean dead? Weh yuh mean? Feel like it a get weh? Eh? Long run short catch. Fool. Man, she chop it, man, she knife spot dem have to be sharp dem. Mummy, weh food deh, Mummy? Mi a come. Come now, mi a seh fi likkle food like yuh waan starve. Yuh go like seh yuh a baby. Hold dis. Can yuh forget seh yuh a big man? Yuh still a cook mi same way when mi big and old. Mi still a baby when mi old, yuh know. Mi bother to yuh. Yeah, because yuh true yuh di only pickney mi have. That is why yuh can behave so. Food nice though, man. Shot a pepper and season though. Always. Mi need fi talk to yuh. But wah now, Mummy? Mi can't talk to yuh. Yuh can always talk to mi, yuh can reason wid mi. But a wah yuh a talk to mi bout now? Di Rasta man weh mi hear seh get shot down a sea and pass off. Who? Di Rasta man. Rasta man? Which Rasta man dat? Yuh nuh know di Rasta man weh get shot down a sea and pass off? How mi fi know which Rasta man a sea? Mi nuh go down a sea fi know. Marika uncle. Marika uncle? Which Marika uncle? Mi nuh see one Rasta man come check out di Rasta man dem, mi nuh know. Yeah, her uncle dat. Di Rasta man come link yuh? Marika uncle dat? Yes. A nuh her real uncle. It like something a mix up, mix up or some story a mix up, so mi nuh really understand. Wah yuh seh? Marika wah? Alright. Talk to mi straight. Mi nah hear. Talk to mi straight, man. Yuh come round and go round a corner. Her mother tek care a him and grow him as, yuh know, as her bredda, her big bredda. Don't I seh her bredda, her likkle bredda. Yeah, mi understand. Mi understand a likkle part. Yeah, so it's not really, she not real, dem is, she's not a real uncle any at all. And mi waan talk to yuh bout something bout di Rasta man. Mi talk, man, talk yuh mind, man. Yuh nuh deh fi talk anything, man. Anything yuh have inna yuh heart, just talk it. Just talk. Don't hold it back. Just speak it out. Hallelujah. Praise the Lord. Di Rasta man, a yuh relative, him related to yuh? Mummy, I still nah talk straight, Mummy. A mi uncle, a mi daddy, a mi cousin, a wah? A mi great grandfather. Talk straight, no man, yuh a go round a corner. A mi daddy. A wah? Him a wah to mi? A mi relative, what kind a relative to mi? Yeah, yuh father. A wah? Wah yuh seh to mi? A yuh father. Mi man, mi father? So weh yuh a behave so for? Yeah. How mi nuh know dat? Seh a mi father. Because. Because what? Mi did waan tell yuh long time. Did waan tell mi long time, seh wah? Mummy, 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 Mummy. Wah yuh really a tell mi seh mi father dat? Yeah, a yuh father. How come him mi father? Wah? Sit down and mek mi talk. automatic, and yuh just a get one a raise yuh voice. Yuh notice nobody nah hear mi a seh, when yuh a bawl out, mi neighbour dem hear. Sit down. What is it? Ah, daddy. Sit down now. Da, da, da. Yeah, a bag a things a gwaan, dawg. Bag a things, bredda. Bad man. Bag a story, a bag a mix up, a bag a confusion a gwaan weh yuh nuh even know. Right now mi nuh sleep from when, yuh know, G. Bredda. Bare dream mi a dream, and bare dream a come to mi, yuh know, father. Like a real life thing, yuh know, bro. Bad man, wah did yuh tell mi seh yuh waan do so and mek yuh do so, dawg, and it come like yuh still nuh happy? Wah a gwaan? But yuh nuh even know. Yuh nuh even know wah gwaan, yuh know. Then that's why mi waan yuh tell mi wah gwaan, mi friend. Yuh come tell mi, yuh just come yah so wid yuh face look down certain way, bad man. Yo, chat to mi. Yuh know seh mi mother give mi a one reason and tell mi seh, yo, di Rasta man deh, when yuh daughter see yuh, mi father. Eh? My bredda, yuh nuh even know, bredda, tell mi gyal water run mi eye, dawg. So, yuh know, mi nuh even know wah fi do, yuh know, bredda. So one a di time yuh nuh hear seh yuh father deh a foreign? Bredda, listen now. Yuh see, one likkle mix up gwaan deh so, bredda, weh mi nuh know about because mi did a baby. So when mi a grow up, come up, mi mother a tell mi seh, yo, this and that, and that mek two, and that mek three. So yuh a try tell mi seh yuh mother a whore? Wait, yuh mother a side bwoy. Yuh know mi mother? No bother di fool. No bother. Weh mi mother a whore? Eh? I just seh mi a seh something. Broke terrorist bwoy. Yo, I just seh mi a seh something. Yuh gwaan like yuh see yuh. Weh mi a cut a mi mother? Bwoy, it's a doubt a mi mother a whore. Mi box di teeth out yuh face, bwoy. Calm down, youth. Yuh move so, youth. Calm down, man. Mi just a seh something, yuh a gwaan. Bredda, mi love mi mother, yuh know. Mi know dem way deh, dawg. Mi love mi mother too, dawg, but watch out now. But if yuh mother deal wid yuh so, weh mi fi seh? Weh yuh waan mi seh? Yuh coulda seh something better, yuh nuh haffi seh dat, bredda. True still. Not because yuh know mi mother nuh real too plant peas and lime, bredda. Yo, mi love mi mother, mi love mi pa, yuh know, dawg. Mi know, mi know, dawg, but watch out now. Yuh mother did active fi true, mi dawg. Man, come off a dat story deh, bredda. Come off a dat story deh, bredda. Mi nuh like yuh a talk mi mother, yuh know, man. Mother dat, yuh know, bredda. Mi hear mi a talk bout yuh mother. Eh? When mi seh, when mi tell yuh seh fi yuh mother a whore. When mi tell yuh seh my father ride yuh mother already. But mi did tell yuh dat. Yuh nuh feel. Then weh mi fi do bout it? Weh mi fi do bout it? Don't tell mi bout mi mother then, bredda. Calm down, man. Yuh gwaan like seh yuh too ignorant, youth. Calm down, man. Bredda, mi haffi ignorant. Things like this weh happen, bredda. Mi tek mi father life, man, youth. Tell mi now, dawg. Tell mi. Eh? To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Na, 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 na. Yeah. Yuh seh yuh a di don 'cause yuh start pulling triggers, yeah. Yuh seh yuh a di one 'cause yuh start drive a Beamer, Beamer, yeah. Yuh used to have a girl, now yuh have a gold digger. Yuh seh she a di one 'cause she mek yuh come quicker, quicker, yeah. But watch out now, yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Money and yuh gun. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Money and yuh gun. Yuh call yuhself a boss 'cause yuh start see di figures. But if di money never reach, yuh will still be a beggar, beggar, yeah. Yuh rolling with gangster, 'cause it mek yuh feel bigger. But little did yuh know, gangster life come with pressure, pressure. Gangster life, gangster life, it's not a pretty life, 'cause when yuh bullet run out, can yuh survive with a knife? Gangster life, gangster life, it's not a pretty life, 'cause when yuh stand before di judge, yuh know yuh sentence can be life. Life. Yeah. Whoa, yeah. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees and yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun, yeah. Na, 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 na. Yeah, yeah. Na, na. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees, then yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun. Yuh nah tek no chat from nobody till yuh down pon yuh knees, then yuh nuh know sorry. Yuh seh yuh nah beg no friend from nobody, yeah. Yuh money and yuh gun. Yuh nah, na, na, na.